ХӀинца гуш дерг долу Сулайманан кӀентан Асхьаб леррина. ХӀинца хьешийн вистхуьлуьйтур вара дона. Хьо вовза а вовзуьйтуш дона, хӀора бахьана вайна хууш ду, вистхилахь. Сан цӀе Роман ю, со Ӏаш ву со. Дика ма ю, Дала. Дала хӀара барт цхьаъ бойла. Дала хӀара ма оьшу, муьтӀахь йолуш, ваша. Амин. Амин. Дела реза хила дона, лерам бина дона, хӀокхуза дона, хьа а веана дона, тхоьца марзо эцарна, Дела реза хила дона. Абу-Бакар, вистхила дона, хьуна дош ло вай. ХӀара тайпа меттиг ду, суна дукха гергара нах. Амин. Ша ши-кхо дош алал. Ота дӀа а веза иштта долу, нускал долчу а иштта га а гойтуш, вистхила долу, вистхила, вистхила, вистхила. ХӀа, вистхила. Мухьаммад, тойнехь ду-кх вай. Дала мукъ лахь. Сад Мухьаммадна кхин цхьа йоӀ тӀекхетта тахана. Дала мукъ лахь. Залинина кхин цхьа пара калош тӀекхетта. ХӀа. Дала барт цхьаъ бойла. Амин. Дала хӀорш цунна муьтӀахь, царна муьтӀахь доьзалхо йойла. Амин. Вайн массарна муьтӀахь йойла. ХӀара хьаша мичара ю те дона, суна йовза ма ца евзара. Суна хууш дац. ДӀайоьду ша. Ткъа вай хьешан тӀе дона, нес тӀе муха ю дона? Анжела ю бах. Анжела ю, Дала дукха яхйойла дона. ТӀаккха иман беркат дона, хӀокху хӀусамашкахь долчу тӀе а дона. Иман беркат дахьаш дона, гӀозе хила дона. ТӀаккха хӀокху бухьа болчарна марзахошна а дона, шай дона, йоӀ санна дона, хьоме хеташ дона, лерам болуш дона, яха аьтту бойтийла хьо дона. Дала декъала йойла дона, Дала тӀаьхье беркате йойла дона. ЦӀахь гӀоле ю дона. Кхечу хӀусамехь гӀоле ду.